Derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Unu, pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. I shonnan, esaki ta e motibu pakiko e programa Prohibí pa Lubidá Awe ta eksistí. Anto, promé ku nos bai den e tema djawe, nos kier a rekordá ku mañan, meinta trempan, aki ratu, nos lo sali for di sede di MFK riba e ruta di sea sinku kilometer òf dies kilometer òf e ruta di diesinku kilometer. Ya kaba for di meinta awe, tur e preparashonnan ta wòrdu hasi, frutanan, awa, tur kos alistá pa awe den oranan di meinta. Nos tur ku sali move salú den e kaminata ku MFK a organisá, nos por wòrdu sirbi manera mester ta. Ami tambe lo partisipá i manera mi a indiká lo mi kana e ruta sea di dies kilometer òf diesinku kilometer. Manera tur kos ta indiká nos lo kana esun di diesinku kilometer. I. E puntonan di kontakto ku bo por komuniká ku nos, e Blackberry sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho ku ta e manera pa bo por manda mensahe di teksto 5 18 24 58. Nos BB Pen, e pen di MFK, su Blackberry ta 265 FB 17 B 265 FB 17 B. Nos adrès elektróniko ku ta info@mfk.an. Nos adrès elektróniko ku ta info@mfk.an. I por sigui nos a traves di nos kuenta di Twitter, ku ta @GerritSchotte. Nos kuenta di Twitter, ku ta @GerritSchotte. Facebook, manera nos a bin ta indiká, facebook.com/SchotteGerrit, facebook.com/SchotteGerrit, kaminda nos ta upload videonan, dokumentonan, portretnan, tur lokual den un programa na momento ku nos tin informashonnan ku nos ke share ku boso, nos ta share esakinan a traves di e kuenta di Facebook aki. Tambe bo por sigui nos a traves di e kuenta di Instagram, ku ta @GerritSchotte, Instagram, ku ta @GerritSchotte, i manera ya kaba ta konosí, nos ta upload e programa aki digital riba nos kuenta di YouTube. Bo ta bai na www.youtube.com, bo ta tik Gerrit Schotte, bo ta drenta den nos kanal i bo ta haña outomátikamente e programa di 25 di mei uploaded pa bo por skuch'é pa promé bia. Si bo no a skuch'é awe live òf pa bo ripitié pa un motibu òf otro ku bo ta buskando pa skucha e programa un bia mas, bo por ripitié pasobra e ta digitalmente disponibel a traves di e kuenta nos kanal di youtube.com. I manera nos indiká, e siman aki nos ta bezig tèst e téknikonan ku nos tin, asistèntnan den e studio aki, nos a bin ta prepará e tur lokual ku awe boso por mira, ekiponan prepará pa nos por komuniká di e mihó manera ku boso. So esei ta henter e punto di e programa Prohibí pa Lubidá. Komuniká ku boso pa asina duna boso informashon. Un siman, manera ya kaba ta konosí, djaweps último i nos a indiká, un siman ku frakshon di MFK di Parlamento a hasi diferente pregunta na gobièrnu, a hasi diferente puntonan, diferente puntonan di agenda a wòrdu toká. E siman aki un siman di reunion, djaluna awor, mayoria reunion, reunionnan ku a wòrdu posponé mas 6, 7, 8 siman pasá. Sí, e gobièrnu aktual a bin ta schors reunionnan i Staten a bin ta posponé reunionnan durante di e último simannan ku e gobièrnu aki ta sintá pa un dado momento awe bèrdat. Nos haña nos ku siman ku diferente reunion yamá di mas di 2 luna pasá. Ku awor luma ta yega na beurt atrobe pa wòrdu tratá den parlamento. I di mes awe un tema ku nos a bin ta toka diferente bia. No solamente den Parlamento, den Gobierno, den Staten, pero tambe den programa Prohibí pa Lubidá. Kosto di bida. Anto e siman aki nos por a weta un korant ku por sierto eks minister Hakim pa Movimento Futuro Kòrsou den pasado nos a saka bou di Gabinete Schotte un korant kaminda ku den e korant aki nos ta informá abo preisnan, kompará preisnan ta un korant ku ta wòrdu saká ku kombinashon di e Fundashon pa Konsumidó pa asina por informá bo Kua ta e produktonan ku na un dado momento na unda i na kua supermerkado, kua toko, kua minimarket e ta disponibel den su mihó preis? I nos por a tuma nota ku e gobièrnu a disidí di sigui saka e korant aki solamente ku ta tin un kos masha remarkabel, e korant a sali ku un front page na papiamentu, anto despues paden tur lokual ku tin di aber ku OB 9% tur kos a sali na hulandes. Aparentemente e gobierno, e minister, su ministerio no a dicidi precies ta pa cua grupo di hende eyfo nan a saca e corant y ta tin un confusion pisa den idioma cu nos ta tin cu comunica cu nos pueblo di Corsou. El a sali den dos idioma, front page ta papiamento y aparentemente paden, nos tin, nos tin e corant aki nan no? Si. E korant paden tur lokual ta e parti di OB 9% ta na hulandes. I awe bèrdat nos tin un tópiko kaminda nos ke papia e último akontesimentunan tambe den Refineria di Kòrsou, RDK, kon pueblo por a tuma nota ku a ontslag atrobe e direktor interino. E gobièrnu sinta na kore ku Raad van Commissaris den temporada di Betrian Kaminda señor Jardin tabata ta esun enkargá tambe ku Refineria di Kòrsou. El a kore ku tur e miembronan di Raad van Commissaris, Meester Anthony Eustatius, señor Bicho Gustiana, Oswald van der Dijs, señor Deira, diferente hende, ingenieronan, personanan ku curriculum sintá den RDK pa nan buta hende nobo. Chonky de Lanoy, Aldrin Martes, ke mas? President Commissaris nan buta an e meneer Cuarton, sun di antes Bloki Cuarton. El a buta, nan a buta e como President Commissaris. Anto, shownan den e dianan aki pa e pueblo ku e persona ku no no sa precies kiko Refineria di Kòrsou ta hasi. Refineria di Kòrsou no ta e kompania ku ta opera Refineria no. RDK ta un kompania di gobièrnu ku tin e kontrakt firmá ku PDVSA. Ke men, e ta bewak e kontrakt, e ta bewak e finansas, e ta bewak tambe e kontrakt. E ta bewak tambe, e ta supos di bewak ku e kontrakt firmá na añanan 80 ta wòrdu kumplí di parti di esun ku a firma ku RDK. RDK ta un, nan nos bisa un kantor kaminda tin hende ta operá, pero no tin un operashon den refineria. Pero, for di 1 di yanüari 2012, RDK ta responsabel tambe den su totalidat di bou, atrabes di un kompania nobo ku a wòrdu lantá ku yama cru. RDK for di añanan 80 a bin ta kolektá e e e kontrakt lokual PDVSA ta paga na Kòrsou, Refineria di Kòrsou NV, pa e hür di e refineria. Manera bo san sa ora Shell ta bandoná Kòrsou, PDVSA, ku ta un kompania di estado venezolano, ta firma un kontrakt pa lease i nan ta paga 20 miyon dòler pa aña pa por hasi uso di e refineria aki. Nan ta paga pa luna nan ta paga 1.666 miyon dòler na gobièrnu, na RDK, ku ta un kompania di gobièrnu. I esaki ta un kontrakt ku ta keda asina aki te ku aña 2019. Dus, un bia mas, esun ku ta bes ta vòlg mi, RDK ta un kompania di gobièrnu 100% ku tin e kontrakt firmá ku PDVSA for di añanan 80 ora Shell a bai i e ta kobra PDVSA 20 miyon dòler pa aña, kaminda PDVSA ta paga tur luna. E ta paga den 12 luna, e ta paga 20 mion dòler, pagando, hasiendo un transferensia di 1.6 mion dòler tur luna. I esaki ta bai te ku aña 2019. For di 1 di yanüari 2012, un kambio ku mi gobièrnu a trese, tabata ta ku nos a tuma e operashon di bou kompletamente over. Manera bo san sa, promé ku mi a yega, nos a haña bou plat, pagá. E switch tabata ta na off. Esei a buta ku refineria tambe su switch tabata ta na off. Aña 2010 tabata un aña hopi malu pa ekonomia di Kòrsou. Nos a tin un kresementu di apenas 0.1%. Anto un di e motibunan prinsipal tabata ta e problemanan ku tin den bou. Anto kiko ta e problema ku tabata tin den bou? E problema ta masha simpel. E tres doñonan di bou ku tabata ta e kompania hapones Mitsubishi, e kompania hapones Marubeni i e kompania lokal di Kòrsou, pa kolmo di gobièrnu, Aqualectra, for di aña 2003 a bin ta mal manehá e kompania bou. Nan tabata yam'el e kuk. Den boka di pueblo bou, Build, Own and Operate. Ante planta aki ta suministrá kuater produkto na refineria, awa, koriente, stoom i tambe airu komprimí. Pero, nan ta esaki kontra pago. Ke men PDVSA ta paga pa luna, e ta paga for di 2003 3.3 mion dòler, na 2004 tabata paga 3.3 13, na 2005 el a bin el a bin ta akumulá. Awe e ta paga pa luna e ta paga 3.6 mion dòler pa e kuater produktonan aki ku bou tin ku bendele tur luna, tur dia. Pa aña for di 2003 PDVSA a bin ta paga alrededor di 23 mion dòler pa aña. Na 2004 el a paga 39 mion dòler. Na 2005 el a paga 40 mion dòler. Na 2006 el a paga 40 mion dòler. Na 2007 el a paga 40 mion dòler, 981 mil florin, dòler, sorry, dòler. Na 2008 el a paga 41.5 mion dòler. Na 2009 el a paga 42.3 mion dòler pa aña. Na 2010 el a paga 42.5 mion dòler. Mi ta para na 2010. For di 2003 te ku 2010 el a paga alrededor di 350 mion dòler na bou. 350 mion dòler. Ta dokumento aki. Bo ta weta un un tabèl kaminda bo ta weta tur e pagonan ku ta wòrdu hasi pa luna, pa aña na bou. Final di 2011 ku tabata tin un monto di kue kue un shot riba e e tabèl Jeff. Mi ta mustr'é p'e televidente por wak e. Na 2011 e bedrag tabata ta 42.8 mion dòler i tabata ta e último aña ku PDVSA a paga bou kaminda Mitsubishi, Marubeni i Aqualectra tabata doño. Osea, te último aña kaminda nan a kobre sèn. E total di tur lokual for di 2003 te ku 2011 bou a kobra PDVSA tabata ta alrededor di 350 mion dòler. E monto aki di 350 mion dòler no a drenta ekonomia dje pais aki. No, e no a drenta ekonomia dje pais aki. El a bai afó. E plakanan tabata bai kuentanan di banko di bou den eksterior. Anto, pueblo, pa bo komprendé masha simpel, e planta tabata haña sèn pa por drei su operashon, kuida su operashon, mantené su operashon, upgrade su operashon, pero niun di e kosnan bunita ku mi a kaba di menshoná no tabata sosodé. For di 1 di yanüari 2012, E 43 mion punto tres di aña 2012 a drenta kaha di Kòrsou. El a drenta riba kuentanan di banko na Kòrsou di RDK. Dikon? Pasobra Marubeni a sali afó. Mitsubishi tambe a sali afó. Anto Aqualectra tambe a sali afó. Dikon? Pasobra nan tur tres a ninga di kuida komo un bon tata nan plantanan. Sí, nan ta doño di e plantanan, anto nan no ke hinka niun depchi den dje. Esei ta buta ku si bo no ke atendé ku e planta di bou, sali afó. Anto nan a haña nan mes ta sali afó. Dikon? Pasobra bou, na momento ku e ta plat, anto ku lo korekto no ta sosodé den dje, e tin un reperkushon pa pais. Sí. Isla ta bai plat, ku konsekuensha ku nos ta bira un pais ku en bes di ku nos ta haña nos produktonan, Mogas 95, gas LPG i tur e otro produktonan nos no ta haña nan mas riba e merkado lokal for di nos propio refineria, no, nos tin ku bai buska nan for di un merkado importá. Ku e konsekuensha ku nos tin ku paga un preis mas karu. Anto ora e preis subi, Kosto di bida ta subi pasobra lamentabelmente tur lokual tin de ber ku energia, den e kaso aki kombustibel, tin na final un efekto den e komestibel, den esun ku bo ta buska den e rèki den e supermarket. Pasobra ta un trùk, un trùk ta transport'é, ta un un outo, un trùk ku ta usa gasolin òf diesel ta transportá E produkto p'e yega tur kaminda den bo pais. Anto, lamentablemente, ora kosto di hasi negoshi di un kompania subi, nan ta drei den e margen, den e kosto di e produkto ku nan ta bende, nan ta drei bèk tur nan gastunan tambe ku a subi. Ke men abo na kas semper lo sinti e efekto di lokual sosodé den e kaso aki den bo. I ta p'esei tabata imperativo. I awe e tema papiando di kosto di bida tabata ta imperativo pa nos a atendé di un manera drechi lokual tin ta sosodé den bou for di añanan 2000 bin ariba totalmente robes. Awor, pa pueblo sa, pasobra por ta bosan no ta na altura, Mi ta den un kaso den korte pasobra un fundashon, fas, di un tal Suriel i tambe un hulandes europeo ku ta firma tambe dokumentonan di fas, un fundashon fantasma ku a finansiá un kampaña polítiko anti Destruktivo, no, sorry, destruktivo kontra mi persona. Un anti-kampaña kontra Gerrit Schotte durante elekshon di òktober, diesnuebe di òktober 2012. Nan a din en un dokumento pasobra nan di nan ta sali na vanguardia di pueblo di Kòrsou. Sí. Anto nan a bin ta entregá dokumentonan pa na un dado momento OM, atrabes di korte, den un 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 lokual nos ta yama awe un enquêteregeling, un enkuesta sivil, pretendé di hinka ami komo persona natural den ter e proseso. Kiko nan ke tapa? Kiko nan ke skonde? Nan ke skonde tur lokual a bin ta sosodé sigur for di aña 2000 bin ariba. Kaminda nan tabata malversá no plaka, nan tabata malversá miyones i miyones di dòler ku un kompania ku abo, abo, den e pais aki ta doño di dje. Sí, nos ta yena nos boka bisa bo ku Aqualectra ta di bo, RDK ta di bo, Curoil ta di bo, awèl bon, kiko abo ta sinti ku ta di bo? Na momento ku bo ta tende kon e hendenan ki a malversá 350 miyon dòler den e último nuebe aña, for di 2003 bin te ku 2012. Kiko bo ta sinti? Ora mi bisa bo ku e kompania ta di bo, anto bo no ta na altura di lokual ta sosodé den bo kompania. Esun ku ta di bo, nèchi bisa ku e ta di bo. Kon bo ta sinti ku e ta di bo? Bo sa kon bo ta sinti ku e ta di bo? Ora nan oper'é na drechi. Ora nan maneh'é manera e mester wòrdu manehá. Ora e maneho ku ta wòrdu hibá den dje ta tradusí su mes den benefisio pa abo. Anto, kua benefisio Bo a duna bo durante último dies, diesun añanan? Kua? Niun. E ta bende Aqualectra koriente na 22 sèn florin antiano, pero nunka abo no a haña un kuenta na kas presentá di ni sikiera 40 sèn florin antiano pa un kilowatt. Awe bo ta paga entre 75 pa 80 sèn pa kada kilowatt kumprá florin antiano. Pero bo ta bende Aqualectra koriente na 22 sèn florin antiano pa kilowatt. Sí. Anto, ironia di bida ta ku Aqualectra tabata doño di Bo p'e último nuebe na nuebe añanan. For di aña 2010 nan a traha e konstrukshon di e proyekto ei, Bo, te ku 2012, 1 di yanüari, Aqualectra tabata doño. E tabata partisipá komo akshonista ku 49% di e akshonnan den Bo. Anto nunka abo no a sinti kon bo kosto di bida ta wòrdu afektá positivamente. Anto, e ora mi ta yega na lokual ta pasando awe aktualmente den RDK. Un bochincha. Na buta mensha bèk, despues ku mensha operá RDK e último 10, 15 añanan, ta mensha ta tei. El a baha ku penshon. Ora nos a yega den gobièrnu na dun'el e mai tres bia un verlenging. Shonnan, a yega ora di habri vakatura di gerensha di RDK p'e ingeniero yòn di 40, 45 aña ku a kaba universidat, ku a bin ta traha 10, 12, 13 añanan último aki den sektor, p'e bin kas. Òf, p'e sali f'e kaminda e ta, anto e bin asumí responsabilidatnan den e kaso aki manera ta un direktor di un kompania manera RDK. Anto, pueblo ku no sa, e gobièrnu di Pueblo Soberano, Partido Pais, esun di Humphrey Davelaar ei, ku e me? Partido Nashonal di Pueblo, i tambe di esun ku a hòrta asiento di partido par, ku awe por sierto no, otro informashon p'esnan ku no sa, e tin 10 persona pa beveilig su mes. 10 personal di kuerpo polisial òf LBD pa protehá su mes for di dia di e asesinato di señor defunto Helmi Wiels. 10. No un, 10. 10. Dos ta drumi na casa. Dos bia pa cuida 24 ora y mes nan ta baha subi. Anto tin un personal mas di ocho. No uno, 10. Correcto. Ta sinti su mes menasa. Por ta mas ke otronan pasobra obviamente konsenshi ta traha ku hende. Esaki ke el a hasi poko dia ei, anto awor aki e ta pensa ku tin algu robes por sosodé. Pero biniendo bek, ironia di bida ta ke gobièrnu aktual ta drenta gobernashon 1 di yanüari 2013, anto tin un proseso di werving en selectie, vakatura, habrí públikamente pa un direkteur nobo. No, sorry, no pa un direkteur. Dos direkteur nobo. Un ku ta handle ke parti operashon, pero un tambe ku ta handle ke parti finansiero di RDK. Mas di 40 hende a a schrijf in pa e. e proseso aki. Mas di kuarenta hende. Ante e proseso kana, el a kaba. A a keda e kuater mihó kandidatonan. Pero ke gobièrnu di Betrian a hasi? Nan a nombra un direktor interino, Mensche. E meu Mensche ku ta take awe. Despues, gabinete Hodge a sinta, sostené pa Pueblo Soberano, Pais, Partido Nashonal di Pueblo, desun kòrte asiento di Partido par, anto nan a buta Da Costa Gomez. Poko di nan a kita Da Costa Gomez. Pueblo sa dikon nan a kita Da Costa Gomez? So Da Costa Gomez nan a but'el p'e hasi lokual nan bis'é. Anto ora a yega puntje bij paaltje ku a obligá direktor interino pa nombra òf buta òf duna trabou na kasá di un parlamentario, el a bisa, Na e momentonan aki e kòki no ta oportuno. E persona kabi fayesé, awor aki ta ora di pusha e tipo di nombramentonan aki. Aparentemente ora a indiká ku no ta oportuno, a disidí pa e Hunta di Komisario aktual ku ta wòrdu dirigí dor di presidente di e Hunta di Komisario señor Cuarton a disidí di hasi e direktor interino aki su bida imposibel. Ante e profeshonalnan ku tin ku sigui opdracht di nan manager di e tim di beisbòl, a disidí tambe ora ku nan ta atendé i finalmente a manda e direktor interino di RDK kas. Awor aki no tin gerensha, anto Hunta di Komisario konforme statut nan a apuntá gedelegeerde commissaris pa por operá tanten e kompania. RDK, un kompania ku ta risibí pa luna alrededor di 5.2 pa 5.3 mion dòler tur luna. Tur luna. 1.6 mion dòler di hürmentu di e kontrakt ku PDVSA, anto 3.6 mion dòler pa luna di produktonan ku ta wòrdu bendé ku PDVSA. Ke men, RDK ta un kompania ku tur luna ta haña un overbooking di PDVSA di entre 5.2 pa 5.3 mion dòler tur luna, sagradamente te ku aña 2019. Pero, di otro banda RDK mester sòrg si pa bou cru duna PDVSA e produktonan ku e ta paga p'e, awa, koriente, stoom i tambe airu komprimí. Si bou ta funshoná bon, impakto ku nos refineria tin den nos ekonomia ta wòrdu mantené. Si bou ta funshoná bon, e ta bende Aqualectra koriente na preisnan ku su propio plantanan di diesel, turbinanan di gas i tambe generatornan di hür Aggreko, preisnan ku nunka nan no por kompetí kuné. Bou ta danki na e asfalt pitch ku PDVSA ta duna bou pòrnada te fuel ku nan ta usa pa por produsí e kuater produktonan. Dus, mi ta bai bèk. Vòlg mi. E fuel ku e plantanan di bou ta usa ta asfalt, pitch, regalu ku PDVSA ta dun'ele pa su turbinanan por haña produsí airu, komprimí, stoom, awa i koriente. Pitch. Pitch tambe ta zòrg pa un polushon inadekuá di nos pais. Ta p'esei a bisa PDVSA ku nos tin ku bai kambia e fuel ku ta wòrdu usá den bou pero tambe den e plantanan di refineria. Nos tin ku bai over na gas limpi, preis awe barata i e kos mas importante na Kòrsou ku ta un diskushon pa mas di dies, diesinku aña kaba, binti aña, polushon. Pero hopi hende ta papia hopi aña di polushon, pero niun hende no ta hasi nèt nèt nada. E realidat ta ku RDK awor aki nan ta bezig ta plundere di paden. Esei ta e bèrdat. I Aqualectra a bin ta papia di nada mas i nada ménos di introdusí mas maneho fosil en bes di bai over na energia renovabel. Anto bo sa, nos a hasi un research den e último dos simannan aki kuantu proyekto a wòrdu anunsiá na mundu n'e momentonan aki di energia renovabel. Mi ta kuminsá pa pueblo sigui mi un ratu. Malasia. Na Malasia nan a kaba di anunsiá 10,269 megawatt di produkshon di un planta solar. 10,269 megawatt. Malasia. E ta bai produsí 13.6 miyon kilowatt ur pa aña. Malasia. Qatar. Qatar a kaba di anunsiá ku nan lo konektá plantanan solar riba nan ret di produkshon i distribushon di koriente. Qatari Energy Distributor a anunsiá ku nan a firma un MOU ku e kompania Karama, ku ta esun ku ta doño di e grid di distribushon di koriente na Qatar. Awor, na Qatar mi ke para un ratu. Qatar, pais Qatar, tin gas, pais Qatar tin petroleo. Nos, nos, anto djaluna awor tin reunion públiko over di petroli i gas. I ta bon pa pueblo sa ku for di añanan 80 estudionan a wòrdu hasi na Kòrsou over di petroli i gas. I sí, tur kos ta indiká ku inderdat bou di profundidatnan di nos laman tin indikashon ku nos tin sea gas òf petroli. Pero nos no tine ainda. I lo dura despues ku bo hasi discovery, lo dura 5 pa 6 aña promé ku bo kuminsá eksplotá lokual b'a haña. Lokual b'a haña indikashon ku definitivamente bo tin. Pero Qatar no ta un pais den proseso. Qatar tin gas i Qatar tin petroleo. I e tin den implementashon, e ta usando. Sin embargo, Qatar ta bai over na energia renovabel. Nos no tin, nos ta kumpra. Anto, ketu bai, nos kompanianan envolví ku energia, produkshon di koriente i awa, ta buskando generator di huur, Aggreko, pa produsí koriente pa pais. Awe ainda nos a service mi generator na kas. Si, nos service, nos a tira e produkto tambe pa spar gasolin, so mi ke pa e tambe spar mi konsumo di diesel ku ta usa. Nos a service buta vaseline e poli e polnan di e bateria, start e, test e, wak e trigger charge ta traha bon pa e bateria no baha. Generator, mi mes ta buta generator na kas pa mi produsí koriente. Mi kompania di produkshon di awa i koriente mi ke pa e hasi lokual mi ta lesando aki pa pueblo. Mi ke pa e firma kontratonan pa produkshon di energia a base di naturalesa, energia renovabel. Malasia, 10.269 megawatt, firma largest solar power plant ku Malasia konosé 3 dia pasá. Nan a firma, nan bai produsí. Qatar, un pais produktor di petroleo i gas, ta firma MOU pa energia solar. Los Angeles, LADWP, Los Angeles Department of Water and Power. Ku otro palabra, Aqualectra. E kompania di produkshon di awa i koriente a finalisá un tarifa di solar feed-in tariff di 150 megawatt. Nan ta claim ku nan ta e largest solar incentive scheme. for any US city. Los Angeles, e kompania di produkshon di awa ku yama Los Angeles Department of Water and Power a anunsiá ku nan a introdusí un solar feed-in tariff, un tarifa. Kiko esaki ke men? Ku ora abo riba bo dak di bo kas na Los Angeles ta produsí koriente a base di energia solar, ku lokual bo tin na produkshon bo ta bendele ku e kompania LADWP, anto ta paga bo ekis monto dòler sènt pa kada kilowatt ku bo bende. Anto nan ta claim ku nan ta esun ku tin insentivo n'e momentonan aki, nan ta esun ku tin nan ta claim ku nan ta esun mas grandi na Merka awor aki ku tin e e mihó insentivo, e skema di insentivo pa produkshon di energia solar na Merka. Ke men, bo ta wak e estadonan awor ki ta bringa ku otro pa ken ta esun ku ta hasi e kosnan mas lihe. Awor nos un kaba, nos a menshoná Malasia, Qatar, nos a yega awor aki kontinente norteamerikano, nos a yega awor aki den Karibe, Virgin Islands, Isla Saint John. Un kompania ku yama Energy Energy, NRG Energy, ku ta e un e largest independent power producer and solar developer di Merka, a anunsiá ku ta instalá un ret di produkshon solar riba un hotel di luho. Un hotel di luho! Maginá bo, un hotel di luho! A disidí awor aki ke ta bai buta un produkshon di tres megawatt energia solar. Unda ta bai sosodé? Riba e Westin Saint John. E ta di e kadena Starwood, un kadena masha grandi di hotelnan rònt mundu. Minnesota, Merka, atrobe, nan a kaba di introdusí, gobernador di Minnesota kaba di firma un lei pa pusha pa nan ret di energia solar bai di 13 megawatt pa 450 megawatt. Nan a sign un bill pa boost solar capacity di 13 megawatt pa 450 megawatt. Wall Street, Nos a yega e merkado finansiero. Un kompania ku yama First Solar, aprel 2013, a anunsiá ku su revenuesnan a yega tres biyon dòler na aña 2012. E kompania First Solar, na aprel 2013, Wall Street a kai fe su stul. Tur hendenan ku ta traha riba e bolsa merikano, ora un kompania esun mas grandi di Merka, First Solar, a anunsiá su revenuesnan di 2012. 3 biyon dòler. Nicaragua. Nicaragua, un pais sentroamerikano. Presidente Daniel Ortega, amigu, nos ta aserka dje na su toma di poseshon, su di dos periodo. Awe Nicaragua, si, konsiderá den paisnan sentroamerikano komo un di esunnan mas atrasá den parti sosial, ekonómiko. Nicaragua, 43 megawatt di proyekto di bientu, energia di bientu, na Rivas. Un kompania britániko, Globeleq. E parke di bientu yama Eolo. E ta produsí 7% di e konsumo anual di lokal lokual Nicaragua ta konsumí na koriente. Anto kinana na Kòrsou, shonnan, abo ta paga e resibu pa paga e hür di e generatornan di e grid. Kosto di bida. E lo sigui subi. Pasobra esnan ku ta bringa i boga pa alternativanan, nos, ami, nan tin kami den prosesonan pa mantené mi druk bezig, enkuesta sivil, abogado, yüni awor aki nos ta den korte, aha, pa defendé, defendé nos maneho. Sir, un enkuesta sivil totalmente saká for di tur lokual ta obhetividat den e pais aki. Anto OM, sir, OM, Openbare Ministerie, Tambe ta dumei den e kosnan aki. Klaro, pasobra e lucha den e kolumna energétiko ta kaminda nos a saka afó ku nan tabata tin ta hòrta abo práktikamente e último 30, 40 aña. Tur tipo di kos tabata sosodé den e kompanianan aki di energia. Anto ora ta tin ku tapa e buraku, tabata subi tarifa, anto ku e tarifa di mas subí tabata logra akumulá e buraku i tap'el bèk. Nan ta yama esaki maneho tapa oyo. Aha, asina. Anto. Straño ta ku awe niun pais no no ta spar lo korekto pa wòrdu si. Malasia, Qatar, Los Angeles, Virgin Islands, Islasnan Virgenes, Minnesota, asta Wall Street ta involukrá awor aki den energia renovabel. Nicaragua, paisnan sentroamerikano, un di nan ku bo lo bisa, wow! Nan ya kaba ta den un produkshon di 7% di nan produkshon anual ta danki na energia di bientu. Anto nos? Ki falta nos? Nos a inaugurá aña pasá e proyekto di 30 megawatt. Te einan nos a yega? Kla. Te ainda nos por anunsiá un parke solar di produkshon di koriente danki na sol. Solo ta ei tur dia. Tur dia solo ta ei. Por nada. Por nada. Bo sa kiko ke men produsí koriente òf awa a base di algu ku bo ta hañ'é por nada? Bo sa kuantu e tarifa por kambia pa bo na bo kas si nos hasi e kos na drechi na e planta di produkshon di koriente i awa? Bo sa kiko ke men kambia e struktura konforme awe lokual praktikamente rònt mundu ta hasiendo? Nada nobo. Esaki ta lokual nan ta yama best practices. Na momentu ku praktikamente rònt mundu a adoptá ku mester bai ta imposibel sigui paga produkshon di awa i koriente a base di e maneho fosil, usando e derivado di e produkto di petrolio. E no ta bai mas. Mester traha un mix ku lokual ta energia alternativo. No por otro. Sirkunstansha di ekonomianan di kontinente ta obligá nan bai den e direkshon aki. Ta obligá nan buska rekursonan di naturalesa. Anto mi ta puntra mi mes, ta kiko falta nos? Un grupito bringando pa kosnan keda meskos ku semper. To abo sigui paga e preis karu di awa ku koriente. Semper m'a bisa, i mi lo sigui bisa, ku e úniko forma pa mi por duna e pais aki den su totalidat un oumento di salario ta dor di baha su kosto di bida. Ta e úniko manera. Bo ta gana 1500 florin pa luna. Bo ta gasta 400 florin na awa ku koriente pa luna. Mi ta baha e tarifanan dor di introdusí, introdusí, un produkshon awe a base di teknologia ku no ta den testfase mas, teknologia ku ta den implementashon ya kaba pa hopi aña rònt mundu. Paisnan produktor di petrolero mes ta invertiendo den energia renovabel. Anto aki nos ta sigui promové i impulsá maneho fosil. Shownan tin algu totalmente robes den nos pais. Totalmente robes. Kuminsando for di nos demokrasia te na nos produkshon di awa ku koriente. I den e dos ekstremonan aki, di demokrasia i produkshon di awa ku koriente, e dos. puntonan aki por kaba di destruí un pais for di otro. Tur lucha, tur guera ta wòrdu bringá pa por logra mantené un posishon den e mundu di energia ku abo kesun tin e kòntròl. I ta p'esei, un bia mas, nos ta reiterá ku mester bin un reforma elektoral. Mester bin un reforma elektoral, shonnan. Ta imposibel ku un kompader ta disidí ku doshen voto ku e ta bai disidí awor pa abo kua ta e rumbo di e pais. Ta imposibel! Bo ta bai elekshon, bo no ta haña e gobièrnu ku abo skohe p'e. Paso X fulano de tal a disidí di bandoná fila di su partido. Anto awor el a haña ta bon tambe di bisa bo pasobra lei ta permitié e kos ta posibel. Por ta bèrdat e práktika di lei ta permití bo esaki, pero moralmente e kòki ta kompletamente robes. Anto e desòrdu ku bo ta trese den e pais aki sosialmente ta intolerabel. E pais aki no por karga e kòki mas. Tur kaminda, kada skina di Kòrsou, pueblo ta sklamando kon hudido nan situashon ta. Nan ta sklamando kon hudido nan situashon ta. I ta p'esei awe nos a papia di kosto di bida. Shownan tin un manera pa hasi e kosnan otro. Pero tin ku saka un par di hende for di esenario i plataforma polítiko. Nan tin ku nan tin ku wòrdu rechasá atrabes di un proseso hustu kaminda abo su voto lo rechasá nan. Mester bin un reforma elektoral. Anto si e kos sigui manera ta bai aki, mester bin un elekshon adelantá. Mester, pa abo bai hasi uso di bo voto. Den un proseso restrukturá kaminda bo ta skohe bo promé minister ku ta goberná bo pais pa kuater aña. Sin interupshon, sin kaida di gobièrnu, paso na momento ku tin ku bin kambio di gobièrnu ta paso elekshon a bin un bia mas, anto abo ta sea rechasá òf aprobá e maneho di e último kuater añanan. Pasobra bou di e sirkunstanshanan aki, lokual bo ta bibiendo sosial-ekonómiko den e pais aki, desishonnan ku ta wòrdu tumá hurídikamente, polítikamente, ekonómikamente pa ku bo pais, lamentabelmente no tin ningun partido polítiko n'e momentonan aki ku por garantisá bo ku un maneho ta wòrdu introdusí, e ta wòrdu implementá, anto bo ta biba pa wak su resultadonan. Pasobra gobièrnu ta bin, gobièrnu ta introdusí, gobièrnu ta kai, esun otro ta bin ku un kos nobo, e ta kambia bèk tur kos bai den direkshon di ayera. Shonnan, e kòki no por sigui di e forma aki. Ta p'esei, un bia mas, mi ta bolbe reiterá bo ku ta prohibí pa lubidá lokual a bin ta sosodé den e último ocho pa nuebe lunanan den polítika. Maña meinta nos ta bai forma un grupo ku ta kana i mobilisá nos mes sanamente den e pais aki. MFK a organisá un fundraising kaminata. Nos ta sali mardugá, trempan, seis or nos ta kue nos ruta. Robert bo tambe ta ei, no? Nos ta kue nos ruta, nos ta gana, nos ta move salú. E mente aki mester ta salú ku oksígeno fresku pa e por pensa i desaroyá su mes pa por duna abo e resultadonan ku abo meresé. Di parti sigur di esnan ku ta forma parti di polítika di nos pais. I mi sa ku tur kos ta kla, ta tin un tema mas ku nos kier a toka, ta e sms. Nos tin un sms i por ta bon pa bo pueblo. Ate el a bolbe mand'el aki. Ta un persona alterá, sea ta un hende muhé òf un hende hòmber, segun nos a komprendé ta un hende muhé. Su number ta 691 33 46. E ta mandando mensahenan di menasa. Sí, mensahenan di menasa. 691 33 46. For di mensahenan manera ta bo mat'é, mafioso, mafioso desgrasiado, ta bo ta manda hendenan kima hendenan su outo, ta bo ta bo falta ku nan a maltratá animalnan den parke tropikal. Bo no ta bolbe bira Prome Minister. Esaki ta e telefon sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho ku ta spesialmente prepará pa e programa aki Prohibí pa Lubidá ku un persona antes nan tabata hasi e koki ku HEPA no nuebe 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 inkognito nan los bisa sin ku bo tabata tin un number di telefon. Outoridatnan tin e number aki ta investigando for di dos siman pasá. Nos no tende nada ainda. Nos no tende kiko nan a hasi ni kiko nan no a hasi. Pero ta bon pa abo pueblo sa ku tin kos nèchi, tin kos bunita, tin kos ménos bunita i tin kosnan ku tambe ta ferfelu. Un mensahe pa esun ku ta mandando e mensahenan aki. Si bo ta alterá di un forma of otro sikológikamente, i nos a bin ta analisá bo messagenan, tin un dòkter tambe di nos organisashon ku a bin ta analisá bo frasenan. Si bo ta sinti bo mes perturbá pa tur lokual a sosodé, buska asistensia sikológiko, por fabor. Òf aserká bo mes na nos, nos ta wak kon por guia bo pa bo por wòrdu yuda promé ku bo kometé algu robes. E persona aki no ta bon. Mi kier sa tur lokual a bin ta sosodé e último lunanan den nos pais a alter'el. Nos ke yuda bo. Su number ta seis nuebe un 33 46. Laga nos manda lus den su direkshon, orashon. Ok? Pidi Dios yud'ele, gui'ele, pa su alma tin trankilidat, pas. Pa outoridatnan ora nan yega serka dje pa atendé ku nele di un forma normal. Esun mos ku otronan ku a kere na hasi un wega, e wega no a kai bon. E wega ki mi asistentnan ta lesa e mensahenan, nan no ta sinti nan mes bon. Ami mi por handle e kos, pero mi ta pedi awe promé ku nos sera e programa aki pa nos pidi nos hinka e persona aki den orashon. Nos hink'el den orashon pa su alma, su mente haña pas. I nos ta yama bosan den mesun rosea. Danki pa permití nos un bia mas den boso kas, den boso outo, den boso seno di trabou ku e programa Prohibí pa Lubidá. Programa tur djamars, nuebe or pa dies or di anochi na Radio Mas, djaweps i djasabra ocho or pa nuebe or di anochi. Nos ta bai sosegá nos kurpa, trabounan den sede, pa ki ratu nos bai e kaminata, seis or di meinta, sinku kilometer, dies kilometer, òf 15 kilometer. Ban move salú. Felis anochi.